Non invenientes Iesum regressi sunt in Ierusalem, requirentes eum. Et post triduum invenerunt illum in templo, sedentem in medio doctorum, audientem et interrogantem eos.